Den Arong KCS Havar Amei pen Tirikam Amei sengponsi 31 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pachunji aphan chesik chedang pontanglo. Changji pulotangte ladak do sita chok, sita kacherok tok ke ove kimi atum pen amatsi do nangji. Ove kimi atum jongsi laso kacherok tok ave pulotangte ladak aru abidi sar thekthe ong ra arnam ne nangsungplut sitame langdun ding chot pulote ove kimi atum aphan ke majok ta pu-e, athema la ove kimi atum non nangli putun atum ke, latum ke osomar arnam pen ra pule apipi apopo atum kipu ke halason athak akesar atum ke risomar kali. Koson ma? Ningkan ke kejui kalilo, hala itum January aphan kechethiklo. Lasi aphrang ke hako ke aphrang ke 16 tarik February pen. Seta non abatai ke January 12 tarik pen January 19 tarik an. 8, 10 din bak doi. Ningkan nerkep ni sirkep aksi ilitum la festival la doji. Lasi ilitum along alohi ta vangji pu la neli karjulong ateng ke non an ke ilitum along alohi ke President of India, Bharator Rashtrapati si vangji, Droupadi Murmu si vangji. Laso abang ke ilitum alang angsong pakarjulong ateng te prai 80-90% ahok lo. Apen. Laso apharman along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan Tirikam Amei ameiphu arpu pekpon lapen Dhorom Sing Kro aphan kongchunbang arpu pekponthu. Non itum along main power kodak lo ke nangji. Kitun kedang, kecho kejun kipi along, lapen volunteers la along chot. Akaprek along itum la ana, non along system ma hadi. Dak ilitum along dadi, ha central committee atum along ta lason do. Main power akam avepin. Hadak ta kopine klemji pusi contract pilaplo. Contract pila contractor atumsi paklem la. Hadak ta. Seta hala hako ahut a festival keson kali. Kechepek ka sub committee atumsi nangchepangthang pangthang ta chepaduk lo. Klem lo. Hala hangdun ta ahok ha ke rat ajutang ko hala lo. Rat kechit.